Bonn apremidi e byenveni pour swiv nouvel milye lazournen ozordi Vandredi le 28 Out. Ozordi dan nouvel, nou pou vwar renovasyon lo lakour mazistra La Digue ki'n konplete e Lazans Lenfrastriktir in ofisyelman remet sa proze avek Zidisyer. Nou pou osi vwar Minister Ledikasyon e Resours Imen ki devlop en nouvo plan stratezik pour lannen 2026 a 2030. E aletranze, i annan lotorite Lasin ki'n sispann travay sekour kot in annan en gro debouli labou, ros, ice ek lezot debri lo lafrontyer ant Nepal avek Tibet. Nou pou osi annan en nouvel bodybuilding. Nou pas lo bann detay. Lazans Lenfrastriktir in ofisyelman remet proze lakour mazistra La Digue dan lanmen Zidisyer, swivan renovasyon lo sa batiman. Sete Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, ek Direkter Zeneral pour proze lo zil La Digue, Derek Omat, ki ti siny dokiman pour ofisyelman remet lakour La Digue ek Zidisyer. Se gouvernman ki'n finans renovasyon lakour mazistra La Digue pour en sonm 1.2 milyon roupi e se lakonpannyen Labco ki'n antreprann sa proze. Travay pour fer renovasyon lakour mazistra La Digue ti konmanse an Mars sa lannen pour en peryod 24 mwan, 24 semenn, pardon. Pour en bon pe letan, bann Digwa ti bezwen al Praslin, ki swa bann kes sivil, ki swa bann kes kriminel. E sa ti poz en kontrent ekonomik lo zot, pa zis lo zot, e osi lo Zidisyer, akoz nou ti bezwen parfwa pey bann fre, bann diferan fre ki koute parfwa pour fer bann dimoun bouz lo bann zil. Plan i pou fer ki sa mazistra ki al Praslin, ki fer de semenn Praslin tou le mwan, i pou osi al fer bann sitting La Digue pour li ekout bann kes kot bann Digwa in file li. Nou pe travay lo en timetable, lo en cause list. Nou pou anonse, Registrar Lakour pou anonse evantyelman lo bann detay konman sa pou marse. Staff sa mazistra, son clerk, son orderly, son enterpret, i pou bouz ek li sorti Praslin pour al La Digue. Sa senbol ki lazistis i egziste, sa landrwa kot ou ganny lazistis, kot i annan en mazistra, put aside kantite ka ki annan, i enportan pour nenport endividi kot lazistis i aksesib a any time, kot i kapab ale e ganny rekour. Right? Be an term kantite ka li menm, i annan ase bokou ka, kan i annan pour fer ek bann pti ka, parey nou dir, bann ka kot i annan bann defi ant bann vwazen, par egzanp, ouswa bann kes tribinal lafanmir ki pou sit laba osi. So, i annan bann ka partikilye ki osi parey dan bann kominote Mahé, i osi annan La Digue. E lakour mazistra La Digue pou ouver ofisyelman semenn prosenn. Minister Ledikasyon e Resours Imen in devlop en nouvo plan stratezik pour lannen 2026 a 2030. Sa plan pe met lanfaz lo amelyor lansennyman ek laprantisaz, amelyor leadership ek gouvernans e osi devlop lafors travayer parmi lezot. Pandan en konferans lapres yer, Vis Prezidan Sebastien Pillay in donn plis detay lo lenportans sa plan stratezik ki Konsey Minis in aprouve dan son rankont sa semenn. Ler nou regard trazektwar devlopman ki nou annan ozordi, nou santi pour dir nou kapab fer bokou plis. E se pour sa rezon ki Minister Ledikasyon pe vin avek bann linisyativ atraver lentegrasyon teknolozi pour improve kalite ledikasyon. Me i tou reste enportan ki prezan tou bann parti prenan i bezwen zwenn avek kanmarad. Ledikasyon pa kapab ganny fer an izolasyon avek tou bann actors, tou bann stakeholders travay ansanm, ki swa kominote. Menm si en departman oubyen minister i pa dan ledikasyon, son rol pour siport ledikasyon i still egziste, i still annan en lyen ant le de. Si nou pa fer sa, nou pou rely, byensir, lo etranze ki pou bezwen vin provide sa capacity pour nou. I annan en direktiv ki'n ganny donnen avek tou bann minister, tou bann departman, tou bann lazans, OK, ki zot bezwen kolabore pour fer lenplimantasyon sa plan. E Cabinet Office son rol se pour monitor ki mannyer sa plan i ganny enplimante. E nou sanse dan gouvernans pei. Dan lesans ki ozordi dan gouvernans pei nou annan plizyer dimoun ki actually travay dan domenn ledikasyon. Pa zis lo son nivo kot ou pe donn sa lenstriksyon, e ki kalite lenstriksyon ou pe donnen, me osi lo en nivo pli larz, ki mannyer sa planifikasyon i bezwen zwenn ansanm pour anmenn nou annan en human resource development ki pli anliny avek trazektwar ekonomik e devlopman ki nou pei pe fer. sports bodybuilding. E la i ou sans pour form parti listwar Gold's Gym ek konpetisyon Miss avek Mister Gold's Gym ki pe lans son premye edisyon sa tournwa demen 7 er diswar dan Teat Nasyonal Mont Fleuri. An tou pou annan 18 partisipan, tiket i an vant kot Bifit Sports Shop, Lepam Building, Anse Royale, kot Gold's Gym e osi devan laport kot sa levennman pou fer. Pour adilt, tiket pe kout 200 roupi e bann zanfan anba 12 an, tiket i 125 roupi. Sa levennman i 100% sponsor par Helga Waro avek Jacques Alain Waro, ki li in dir ki sa i en keksoz bann bodybuilders pe demann, en keksoz ki bann bodybuilders pe demande i annan detrwa letan. Nou, nou'n deside pour pran sa linisyativ pour nou mont en konpetisyon pour nou bann manrmay ki at least kot nou gym. Mwan, mon pa le pran responsabilite federasyon, so this is why nou'n fer li lo kote nou gym avan. E apre osi pour ankouraz nou bann manrmay, si demen federasyon i fer son konpetisyon, nou kapab anvoy zot dan bann konpetisyon. So, deza konmans ganny lavans. Pou annan trwa kategori, nou pou annan Miss Bikini, nou pou annan Mister Physique avek bodybuilding. Nou pou fer sa sanmdi le 29, 7 er diswar, dan theatre, National Theatre, Mont Fleuri. E nou pou annan bann quite good prize, premye pri, tou le trwa premye pri, 10 000 roupi, premye pri Miss Bikini, premye pri Mister Physique, bodybuilding, tou premye pri 10 000, tou dezyenm pri 5 000, tou trwazyenm pri 2500, plis premye pri i annan 1 an free membership dan Gold's Gym, tou kategori. Apre dezyenm pri i annan 6 mwan free membership, tou kategori osi. Apre trwazyenm pri osi i annan 3 mwan. Apre i annan ankor plizyer lezot pri ankor. E se la osi ki nou termin nouvel pour la milye lazournen. Sirman nou pou annan ankor detay dan nou bann bilten nouvel aswar. Mersi pour swiv.